Ntawm no ho hais txog ib tug tshuaj leej twg noj tsis tau nqaij rog, rhiab rhiab caj dab, mob plab kem nqaij rog no ces tug no na, mus nrhiav tug no coj los mus ua nqaij rau noj na, zoo tshaj plaws na yom. Tus no kuv kuj muab qhia los ib ob zaug lawm thiab tiam sis mas vim rau qhov tias nws tsis tau pom hlav ntau na yom. Hnub no ces nws hlav zoo no na, kuv tuaj xyuas pob kws ces twb hlav li no, kuv rov qab muab thaij yees tso thiab qhia rau nej sawv daws ib lwm dua. Cov no ces nws yog muaj ib tug li no xwb yom, hauv ces muaj ib co cag na. Cov no ces nws yeej muaj nyob rau toj siab teb pob kws tej. Ntawm no ces muaj ntau ntau kawg tab sis mas muab cov tshuaj tua tua ces nws tuag tag lawm yom. Ntawm no muab nthua xwb no ces thiaj tua peb tug li no na. Ntawm no kuj muaj ib co li no thiab yom. Muaj ib koog ntawm no xwb os, ib koog nyob puag nrad thiab tiam sis mas muab tshuaj tua los tes tuag lawm. Yog li ntawd nqe thib ib nws kuj yog zoo rau tshuaj mob plab kem nqaij rog, noj tsis tau nqaij rog. Txawm tias noj tej yam twg ib nyuag rog zog es koj rhiab rhiab caj dab li na yom, rhiab rhiab caj dab koj noj tsis tau nqaij rog no ces koj mus de tus no coj los ua nqaij rau noj na. Koj coj los mus de tsuag tsuag, tsuav tsuag tsuag xyaw ib qho nqaij ntshiv ntshiv los yog li cas rau los ua rau noj, koj noj txij ib ob zaug xwb ces koj noj tau nqaij rog kawg nkaus li na yom. Txawm koj yuav noj nqaij rog npaum cas los koj yeej noj laib ho nws yeej tsis rhiab caj dab ho koj yeej noj yeem noj yeem qab na yom. Xyoo nkaus li nws yog ib yam tshuaj qab los thiab ua rau koj noj tau nqaij rog heev li. Thiab qhov dhau ntawd mus no ces nws yog tshuaj lawv tias zoo muaj me nyuam tub me nyuam ntxhais no mas yom. Tshuaj zoo muaj me nyuam tub me nyuam ntxhais. Nej mus de tus muaj ib tug noov li no, muaj ib tug noov los yog ib tug plawv zoo no ces yog tshuaj me nyuam tub na. Nej de cuaj nplooj os, cuaj nplooj txij qhov no rau saud, nej coj ua qe rau noj na. Ho yog tias nej mus nrhiav rau noj kom muaj me nyuam ntxhais no ces nej mus nrhiav cov muaj ib tug nplooj li no xwb yom. Nej mus nrhiav cov muaj ib tug nplooj li no xwb es txhob muaj lub plawv no na. Kom nws txhob muaj lub plawv no. Ces nej de cov no xya daim, nej coj los ua ib qho qe rau noj ces nej ua txij noj ib ob zaug ces muaj cov me nyuam ntxhais tuaj no na yom. Cov laus thiab cov kws tshuaj lawv hais li ntawd na. Los qhia li no rau sawv daws xwb os, leej twg ho muaj mob li hais ntawd thiab xav muaj me nyuam no ces ho coj mus siv seb puas muaj na. Mus siv seb puas muaj raws li lub siab xav os. Qhov siv me nyuam tub me nyuam ntxhais ntawd mas kuv tsis tau siv thiab xyov puas yuav raws siab xav yom, tiam sis hais tias ntawm tus neeg uas noj kem nqaij rog es noj nqaij rog rhiab rhiab caj dab ntawd mas zoo 100 feem pua na. Tsis paub nej yog zoo li cas ho kuv mas kuv yeej ib txwm noj tsis tau ces kuv los noj tus no zoo na yom, zoo lawm ces zaum no kuv noj tau nqaij rog heev. Txawm noj li cas los yus tsis muaj qhov rhiab rhiab caj dab thiab yus yeej tsis muaj qhov xeev xeev siab rau nqaij rog na yom. Nws yog ib qho zoo heev na, yog leej twg tau pom no ho muab coj mus siv seb puas zoo os. Ua tsaug ntau na.